Tanyoe teungku kan gohlom na peujuangan, lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Neuci tunyok siat lé droeneuh bak droeneuh. Dubna na peungorbanan droeneuh di ateueh agama Allah. Neuci akui siat bak droe keu droeneuh. Putra na korban droeneuh keu agama nyoe? Ci jaweueb siat. Talakée syeuruga tanyoe barangkasoe, padum neuk aneuk panah na tatheun? Padum krek lumbeng na tatheun untuk tabela agama Allah? Kan hana roh tanyoe syedara meutuwah geuh. Padum na abéh péng tanyoe untuk taneuk tamong syeuruga, taneuk lakée ridha Allah demi peujuangan agama nyoe? Siti Khadijah wajar geureumpok ija gafan dari syeuruga. Pakon Siti Khadijah meureumpok ija gafan dalam syeuruga? Karena gobnyan hana lé pakaian, ubena ka abéh geukorbankan keupada agama Allah. Trok bak tingkat geukheun bak Nabi Muhammad, "Wahai Rasulullah, nyan peusan terakhir. Meunyoe agama nyoe gohlom seuleusai, lôn ka meuninggai. Andai kata, ya Rasulullah, hana sapeue na lé droen ngon neupeujuang agama, neukueh kubu lôn, ya Rasulullah." Neuklik Nabi ubé raya, Khadijah geuyue kueh kubu, geuyue cok tuleueng keu pangkai Nabi geumuprah. Hai syedara meutuwah, tanyoe meudarah tagohlom ru keu agama nyoe. Meu-ie mata gohlom pernah iteubiet untuk tasayang keu agama Allah. Tidak malukah kita ingin mentepati apa yang mereka harapkan? Siti Khadijah hana geulakée sapeue bak Rasulullah. Nyang na uroe meuninggai peue geukheun? Ka leumoh that. Han geujeuet peugah keu droe geuh. Malée geuh. Bak Fatimah geujak peugah. Neuhôi Siti Fatimah, gobnyan dalam keuadaan leumoh, dalam keuadaan na teu'ah. Nabi gohlom geuwoe bak geujak dakwah. Peue neupeugah lé Siti Khadijah bak Fatimah? "Fatimah, meunyoe ayah gata geuwoe treuk keuh, teukeudi meunyoe meuninggai lôn aneuk meutuwah, lôn woe bak Allah. Lôn hana ija gafan. Lôn lakée keudroe han lôn jeuet malée. Kalakée aneuk beuh, ija Rasulullah sikrek nyang sering geupakée, lôn neuk mé sajan lôn di alam barzakh." Fatimah watée nyan mantong céb. Neupeugah bak Rasulullah lagée geupeugah lé Khadijah. Neuklik Nabi rab pingsan. Neujak meureumpok deungon Siti Khadijah. Neupeuéh dalam lumueng. Meugok-gok lé Rasulullah. Neukalon langsung Siti Khadijah meuninggai. Nyang keujeuet, watée Nabi neuwoe dari Madinah, Yaumul Fathul Makki, para sahabat nyang barokon dari Meukah, ureuëng Muhajirin, sahabat Muhajirin, watée ka trok u Meukah, ureuëng nyan ka geuwoe bak rumoh maséng-maséng, na neupat geujak éh Rasulullah, uroe Yaumul Fathul Makki. Hana soe teupeue, Rasulullah neujak bacut-bacut. Lheueh seuleusai masalah syahadat di nanggroe Meukah, ureuëng lawan Nabi ka jiteurimong Islam, neubeudôh Nabi, neucok tenda syék. Di sampéng kuburan Khadijah, Rasulullah neuéh 3 minggu. Sibok sahabat jak seutôt Rasulullah hana muphom. Rasulullah neulepaskan keurinduan di sampéng kuburan Siti Khadijah. Meunan meutuléh dalam seujarah. Neujak éh bak kubu Siti Khadijah. Karena rindu, karena jasanya Siti Khadijah terlalu besar. Putra teungku na jasa tanyoe keu agama?